Hello guys, welcome to TN Entertainment TV. If you're new guys, please subscribe. Ngithatha ungifake ey'ntweni, umsebenzi wami ukudedela ama-hit engijayivisa abantu emphakathini. On today's episode, I'm going to bring you Kwesta 50 Bars respond to Big Zulu. I'm going to give you a clip. Ubhodlile kwabhodleka, hayi ndoda, bless you. I scratch my head, kwehla inkwethu, bashonepho mashela mawufuna i-load ngamagama ethu. Hayi kodwa bhodla-ke, wehlise njengoba kwehla. I just hope ukuthi awugqokanga ikepisi. Ngithi uyakhuphuka kanti ubona mina ngistepisi, akugcwala ama-Quantum ayi-4 lo somatekisi. Yazi bathi Zulu uyasabeka, basho uzakwe noZulu boy lo. UZulu uyasabela, ngisho ikhokhe bezikhonkotha lo uZulu esama ngenja. Hhayi ukuthi likhithikile, ukuthi izulu suke libheda. Thank you for watching. Don't forget to subscribe. Don't shoot, don't shoot.